canta, come tutto. La fisarmonica suona tanta notte in antica musica, note assai struggenti. Non per vedere tanti e tanti gente, che parla, che passia, che si fa corte. Poco più già un allegro frescaletto, una voce canta, una chitarra suona, deci bellezze ballano a braccetto, che d'amore veloceante un fazzoletto, qualche tanto deci giovinegge, con l'occhio nero e le facce begge, e le cantuna vestute di velluto, cammesa bianca, sciarpa rossa in vita, innamorate tenendo sette mani l'allegre tarantelle siciliane, firriano come rotte, sottane all'argentino scroscio di cianciani. Un giovane pittore con cappeggio e una mantella in tasca alla spaggia dipinge una facciuzza ridente, cavalcacore e con sguardo assente. Canta la luna una dolce melodia, una voce che pare nescere dai sciore, di rose e gelsomene che già via la fanno china china del dolore. Stratuzzi stretti calcitati a stento, lampioneggia giornate nel balcona, un gioiellare leggio come vento che passa e stuzzichi ogni persona. Tra mare e cielo sta appesa sta terrazza, fatta di verdi sciure e cantamento, dell'amore sapere un momento, da volesse stringere in terrazza. Profumo da meandri dolce amaro, notte d'estate fatta più l'amore, sbianca e stringe, s'astuta per luce, s'addormenta cammina luce, tracoccia l'una, comincia a giornare, sonna da ogni lampeggia, fra cielo e mare. Un omaggio ai carissimi amici per le città o paesi che mi hanno implicata particolarmente.